Keiong mwurin souwas kaselehlie lapalap ko koarusie nan wehin Pohnpei. Mwurin souwasen rahnwet, November 24, pahr en Kauno 2023. V6H Radio me kin patohwan pahkihda program koasoandi kesempwal akan en wehin Pohnpei. Ansou kiset pahn ketieng patohieng nan live broadcast en liki met me pidada Pohnpei Christmas Lightning, de kamarain en tuhkehn Krismas ehu me pahn patohwan wiawi ni ohpis en kepina en wehin Pohnpei mwurin souwasen rahnwet. Eri, nin duwen ahnepen V6H Radio, e konehng mehlel I en patohwan wiliandi Commissioner, management oh staff kan koaros en V6H Radio ansou kiset. Patohwan tiengkihwei oh wia tungoal sakaradahn keipwenihlap oh kapinglap pahn kupwuren Samatail Kauno Koht Ieias, pwehki sapwellime kupwur limpoak, kolokol esingek en mour, elehieng atail pil kak en ehupene wasa kiset. A tungoal sakaradahn keipweni pohn mwoalen wahu erekiso en Pohnpei ieu. Sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Sanahnken ko, patohwan wauneki sapwellimahr likend Nahnalek Nahnkeniei ko. A tungoal sakaradahn wahu ong Samatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker en Pohnpei Legislature ke-10, iengomwi kan, sounkopwung lapalap akan, lapalap akan koaros nan pelien tiahk, mwomwohdiso, government, oh a tungoal wahu ong tohn wehin Pohnpei unsek, oh leliehuong kompoakepahtail kan, riatail kan, likin, mas likin wehin Pohnpei rahnwet. Se patohwan tungoalenkihda ansou mwahu kiset pwe sen patohwan lukehiong tohn wehi pokon en Pohnpei unsek, ren iang ketin mahsanih patohwan tuhkehn Krismas pwoatet ni eh pahn okada wia kelengenpen ni limatail pei wet rahnwet me patoh ni ohpis en Kepina en wehin Pohnpei. Mehn kapehse kan en V6H Radio me se kin patohwan pahk pwuramwail kan, kumwail ketin kak ieiang kit ong nan mehn kapehse en AM radio station, mehlel pahn karokaronge kan nan FM 88.3, nan mehn kapehse en internet me iei live feed, YouTube oh Facebook, nan FSMTC cable TV channel 22, me pahn tepda mwurin ansou tikitik sang met patohla. I tungoalenkihda ansou mwahu kiset pwe I en patohwan wiliandi kiht kan koaros me pahn patohwan pahkihda tohn wehin Pohnpei unsek ong program en soutik en rahnwet, oh patohwan kasamwohiong, lukehiong kupwur akan oh koaruhsien me men iang ketido patohdo, kak en ketido patohdo, me sohte kak kan pwehki ansou, a re kak en ketidahte de patohdahte nan mehn kapehse kan, oh ieiang kit nan mehn kapehse en ansou kiset, me iei live feed, YouTube, Facebook oh mehn kapehse teikan me I patohwandahr. Ni souwar I patohwan wiliandi kiht kan koaros en tohndoadoahk en V6H Radio, mehlel pahda Commissioner, oh sapwellimatail tungoal tohndoadoahk kan, oh patohwan lukehiong, kasamwohiong tohn wehin Pohnpei unsek, kumwail en ketin ieiang kit ong nan live broadcast en soutik en rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaruhsien, oh kitail pahn sapahlih kamweit kan, oh pahn pahsando ni ansou me irail akan me patohwan host program en rahnwet, ren kak en ketieng patohiong nan arail tungoal doadoahk en Pohnpei Christmas Lightning en soutik en rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaruhsien. Konehng kitail en ket nan sapwellimatail program en mwurin souwas en rahnwet. Eri kumwail ketin kupwure ie, pwe I en kak patohwan warehiong saksakar ong pahn kupwur akan. Eri a pwehki ei tungoal sakarada eh pahn pato ninleng, a konehng mehlel mwohn mehkoaros I en patohwan tiengki oh wia ei tungoal sakaradahn misik, kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail en ilap Kauno Koht, ni souwar patohwan kaid kupwure pohn mwoalen wahu ileile en ihr kahlap ko, erekiso ko en Pohnpei. Patohwan wauneki sapwellimar likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko. Ei tungoal wahu ong sapwellim lapalap keidi koaros nan sapwellimatail palien tiahk, mwomwohdiso oh government. Patohwan wauneki Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Reed Oliver, Speaker en Pohnpei 10th Legislature, the Honorable Marvin Yamakji, Chief Justice en wehin Pohnpei, oh iengomwi kan koaros, oh pil amwail tungoal warehng kan koaros. Patohwan wauneki ketidi kesempwal en mwurin souwas en rahnwet, mehlel koaros, Honorable Cabinet kan koaros, tohndoadoahk unsek en Pohnpei State Government, kumwail ketin kupwure ie ei tungoal wahu. For the non-Pohnpeian speakers, my most respect. For the Ambassador of the US, Jennifer Thompson, Ambassador of Australia, Joanne Cawley, the Ambassador designated for the Embassy of Japan, and Deputy Chief of Mission, China Embassy. My respect to you all. Kepina oh koarusie nan sapwellimatail program, e kin konehng mehlel kitail en kin pwilingki Kauno Koht tohn koaros ni sampah wet, ni sapwellime atail tungoal kamwaiada. Sang ni kahrepe oh nin duwen eh soandier nan sapwellimatail program, patohwan pahda ketidi kesempwal en rahnwet oh luke Pastor Lieutenant Gonzaga en kak ketida patohda oh sakarkihda sapwellimatail doadoahk en mwurin souwas en rahnwet. Kalahngan MC. Ei tungoal wahu kapatapat ong Samatail Koht. Kitail ehupene kapakap. Let's pray. Father God, we bow down before your throne in the mighty name of Jesus Christ, Lord. Where there are two or three gathered together in your name, you are in the midst of them. We invite your Holy Spirit, Lord, to fulfill your will, Lord. Direct us, guide us, lead us, help us, strengthen us, Lord God, and enlighten us with your will. Give us the strength to fulfill your will. And we give you back the honor and glory. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. Kalahngan en komwi, Pastor Gonzaga. Ansou kiset nan sapwellimatail program iei kapar ieu. Ansou wet tepdahr sang Spanish Wall oh pahn patohdahdo mwohn ketidi en rahnwet. Ladies and gentlemen, please let's enjoy this evening. Sit tight, waiting for the parade that is forthcoming here from the Spanish Wall. We have nine groups participating this year, and it's an opportunity for me to give the names of these groups. The first group is ESTM, Junior Police. The second in line is the Nanpei Memorial High School. The third, Hicks High School. Fourth, United. Five, Genesis. Six, Sokehs Police. Seven, Nett Police. Eight, number 8 is ARF, Pohnpei State. And number 9, the last one is Department of Public Safety. So again, let's enjoy the parade as they approach. Thank you. Very nice, very nice. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, en kak en sansalehng kupwuramwail kan me ansou wet kapar en sidohsa ansou kiset pahn sang ni Spanish Wall, patohdahdo lel ni ohpis en Kepina en wehin Pohnpei. Nan pahr wet sansal me irail akan me pahn kapar iei pwihn duwau. Ansou kiset kapar, ansou kiset kokodadohr kainene FSM Telecom. Kak en sansal nan mehn kapehse kan en YouTube oh Facebook oh nan radio kan, kak en sansal ngilen weren police kan. Iei irail akan me kapkapar de patpatohsang ni kepin mwo, nan Mayor's Panish Wall, patpatohdohng ni ohpis en kepina en wehin Pohnpei. for IOM and Veterans of Pohnpei State. Let's give them a big round of applause. Kepina, Speaker, lapalap akan koaros, a iei met me kaimwisekala sapwellimatail parade en mwurin sewese en rahnwet. Oh, kupwurmahk, dene ehu patpatohda, pwe sohte iang kilkilen, kupwurmahk. Patohwan kapwurehiong Kepina, lapalap akan koaros, a iei met me kaimwisekala sapwellimatail parade en mwurin sewese en rahnwet. Men patohwan pekihda kitail en kupwur marahrahda oh pil ehu ketikihong irail ehu lepelepen lopwolopwon. Nan sapwellimatail program me ketin kupwureie, kitail ketin ehupene oh kasamwo sapwellimatail Director en Public Safety, the Honorable Patrick Carl, to the podium ong welcoming remarks. Kalahngan, keieu, Mister Patrick Irons. Mwowe mwohn ei pahn patoh, mehlel men tiengki se kak pahn wahu pahn matail Koht. E se kin mour. Mehlel wauneki erekiso en Pohnpei ieu, wauneki Soko, Liken, Nangaleng ko, Nahnkeniei ko, keidi kan koaros, Liken kan koaros, my respect to the diplomatic corps and presence, attendance, wauneki mehlel, wahu tohrohr en mehlel doke, Kepina, First Lady, Speaker, 10th Pohnpei Legislature, wahnpoaron ko, sounkopwung ko, Lapalap kan koaros, mehlel lukodo kan, peneinei, kitail koaros me ket de patohwan wet. E ketin kupwure lengleng kan me sohte alehdi ei tungoal wahu en koaros. Mwohn ei pahn doula wia ei tungoal sakaradahn kasamwo, mehlel I pil men wia ei tungoal kaping oh mehlel V6AH, oh irail akan kakehlada doadoahk en kak pweida rahnwet. Maing Kepina, Speaker, Ketilap, pahr wet e wia pahr kesiluh en samatail doadoahk en Public Safety Week. I en kak ekis oaralapihda, oaralapiada wihk wet, e tepda last week, ohpis kei me patpene pwe ren kak ehupene ni wiepen kamwadong, se kahdaneki Health and Wellness Week, me iei tepda last week. Wihk wet tepda ni ehdo, ni sarawi oh irail lieutenant patohda, me kin sehd poatopoat nan uniform, kasapahl arail mehlel kalahngan ong irail tohndoadoahk kan me sehd Pohnpei patohdi, iei sergeant patohdi operational level ong doadoahk mwahu me re kin wia nan ehu pahr. Se pwarek high school siluh, me iei PICS High School, NMHS oh MHS. Rahn wihk wet pil wiksang wihk kan me tiengete mwowe, se patehng COM, pil kapehse doadoahk en rahnwet, de wihk wet. Eri samatail theme en wihk wet e poahsoandahsang mwekid soh kesik pehkan me kin pwarada nan ehuehu pahr. Tepin pahro kitail sair bullies. Irail kan me kin bully serihn sukuhl teikan. Doadoahk wet I apwaliong sukuhl kan se kapingki turnout me inenen pweida mwahu. Last year kitail apwalih cyber security. Pahr wet, dahme kempahn public safety, samwail kempahn public safety, tiahk, me iei mwekid soh kesik peh de natural disasters kan me kin pwarada. Eri pahr wet, theme en pahr wet e wia theme kesempwal ieu, e wia kaunop, Prepared Today for Safer Tomorrow, Community Preparedness. Ih theme en pahr wet, en kak wia sapwellimatail mehn doadoahk kupwukupwure sang met patohla, pwehki natural disaster de mwekid soh kesik peh kan sohte kin kaupapa. Ansou me pahn kin mwekid, aramas koaros kin medek loale. E wia sapwellimatail pwukoa, emenemen kitail en kak kaunopkin kitail wiepen doadoahk pwukat oh apwalih doadoahk pwukat pwehn kak mwahu. Ma ketin kupwure pwehn pasang unit, I men ekis pil oaralapih doadoahk kan me pahn pwakihdo, me iei certificate kei me pahn awarded. Eri sairehr me pidada presentation certificate kan me pidada health and wellness. I pahn ekis sair nan pahr wet, mie firefighter men me nan mwurin ambulance o apwalih patient men me solahr sinek oh pwurehng kapwuredohng sinek. Eri se inenen kapingki wiepen doadoahk wet. I en kak ekis sair history mehlel paliwet. Eri ketin kupwure kak patehng wai pwe irail kan me lukodo ren kak patehng mehlel me pidada met. Ladies and gentlemen, please allow me to give a little bit of background for the Division of Fire and Emergency Services. This year, the Division of Fire and Emergency Services coordinated today's event with the assistance of the other three divisions, with other government entities, including the municipal governments. Last month, a firefighter saved a patient in the back of the ambulance. So I wanted to share that because it's very significant, especially for the Department of Public Safety. And to give you a bit of an history on that, back in 2016, Governor Honorable Reed P. Oliver, then was the Lieutenant Governor, visited, did a courtesy visit with Chief of Staff Captain Mister Joseph Simon, Public Safety. The intent of the visit was to see what the department needs. So the department submitted a proposal for the creation of the Division of Fire and Emergency Services. Back then, it was Emergency Services Unit. With that request, the ninth Pohnpei Legislature approved the proposal, which the division was inserted in the organization structure. Since then, in 2018, after 2 years of training, the division went into operation. Since 2018 to date, the division has resuscitated six patients. And that is very significant for the Department of Public Safety. That is a new change for us. And I wanted to share with that because that firefighter has no idea that we're presenting that award today. And I wanted to point that out there. Again, I wanted to end by welcoming everyone to tonight's Christmas parade and Christmas tree lighting. Kalahngan. Kalahngan en komwi, Director en Public Safety. Ansou kiset men patohwan luke Deputy Martin en kak patohda oh patohwanda certificate kan. Deputy Martin. Kalahngan en komwi Teiu. Ahpw I en kak iang patehng, ma I ketin kupwure pwehki ansou oh kupwur kan pil ngiralahr, I en kak patehng sakaradahn wahu oh kaping kan me tiengehr. I en kak pahda kiht committee me koakoahiong oh apwalih Public Safety Week, Officers Health and Wellness Competition Award kan, de irail kan me pweida nan kamwadong en pahr wet. I en kak kapehse kamwadong kan me wiawi me tepda wihk me nekiero, kamwadong en basketball, kamwadong en volleyball, oh obstacle course me kapatpationg weirin Kongdonas me kiht polis kan kin perenki nan awa kan koaros. Eri pahr wet, nin duwen mehn kapehse kan aht pil kapehsehiong irail riat, local police kan, national police, oh ohpis kan me konehng de kak iang patehng pahr wet. Eri pwehki ansou me malaulau me iang patehng kamwadong en pahr wet. Eri irail kan me iang patehng me iei Division 4 pahn Department of Public Safety, Net District Police, Kolonia Town Police, Sokehs Municipal Police, oh kaping pwehki kamwadong aht pil nantihong song keilao patehng community en Sekere ni kamwadong ka wiawi nan sapwellimarail de arail tungoal timen mwadong. Eri pak, se inenen kapingki pwehki Sekere Community Youth Organization iang patehng kamwadong kan oh pil kapehse, pil tepda wiawi nan pwehn kiht polis kan, irail tohn kousoan akan, oh mehlel irail pwihn pwulopwul en kousoan nan Sekeri. Eri award kan pwe en kapehse pahn tepsang me kesiluh ong nan kamwadong en basketball, oh I men patohwan luke oh peki ma Luhkin Lengso kak ketikihda. Kupwurmahk Vice Speaker. Ong kamwadong en basketball, me alehdi nempe siluh oh luke team patrol oh record section, weliepe en kak patohdahdo oh patohwan arail tungoal certificate ong kesiluh nan kamwadong en basketball. Ong me keriau nan kamwadong en basketball, iei detective and traffic section, me wia ehu team. I men luke oh, kupwurmahk, emen weliepen detective oh traffic section team en kak patohdahdo oh patohwan arail tungoal certificate. Lieutenant Martin, Sergeant Martin, ma. Ong me keieu nan kamwadong en basketball nan pahr wet, oh iei irail pwihn pwulopwul en Sekere me iang patehng kamwadong oh ehupene doadoahk wet. Eri I men patohwan luke Sekere Community Youth Organization weliepe en kak patohdo patohwan amwail tungoal certificate. Kalahngan en komwi Vice Speaker. Ong keriau kamwadong, iei palipohl. My apologies to our esteemed guest. These certificates are from our officers' health and wellness competition that we started last week. And the result of these competitions in basketball, volleyball, and obstacle course, these are the certificates that we are presenting to the teams that have participated in this year's health and wellness competition. May I ask Ambassador Johnson if you can present these certificates to the volleyball teams? Coming in third place, the Officers' Health and Wellness Competition in volleyball. The third place goes to Kolonia Town Police team. May I ask for a representative from Kolonia Town Police to come up and receive your certificate? Kolonia Town Police. Coming in second place in the health and wellness competition in volleyball, the second place goes to Detective and Traffic Section. May I ask representative of the Traffic and Detective Section team to come up and receive your award? First place in the volleyball competition goes to Nett District Police. May I ask Nett District Police representative to come up to the podium? Thank you very much, Ambassador. Thank you very much. For the last certificates, may I ask DCM Wei Tao from the People's Republic of China Embassy to present these certificates. For the final certificates, the Officers Health and Wellness competition in obstacle course, which includes the donut eating competition. Coming in in third place, the Nett District Police. May I ask a representative of the Nett District Police to come up? Coming in second place in the health and wellness competition in obstacle course and donut eating, detective and traffic section. Representative of the detective and traffic section team, please come up to the stadium. Coming in in first place in this year's Officers Health and Wellness competition in obstacle course and donut eating competition, Kolonia Town Police. May I ask Kolonia Town representative to come up to the podium? Kolonia Town Police. Thank you very much, DCM. Thank you. Kalahngan en kupwuramwail oh me mwotomwot me I men weliandi kiht committee en apwalih Officers Health and Wellness en pahr wet oh present certificate, kalahngan en kupwuramwail. Kalahngan en Department en Public Safety. Maing ko, ansou kiset kitail nan sapwellimatail program, men patohwan luke, kitail en ketin ehupene oh ketin kasamwo sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, pwehn kak ketida oh wia sapwellime mahsen en kaweid ong sapwellimatail doadoahk en soutik wet. Let us all welcome the Honorable Reed B. Oliver, the Governor of Pohnpei State, to the podium. Mwohn ei pahn patohwan wia ei tungoal sakarada, ei pahn patohwan peki, kin patohwan kapatahieng sakaradahn keipweni oh wahu koaros me patohier mwohi. Ahpw pwehki ei tungoal sakarada e pahn patohda nin leng, e konehng mehlel en tiengki sapwellimatail koaros, wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Patohwan wauneki Erickson Pohnpei ieu, mwohnsapw ko, isoh ko, likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko, oh lengileng koasoakoas koaruhsie nan sapwellimatail palien tiahk. Pil wahu tohrohr en pil doke mwomwohdiso koaros me mie nan sapwellimatail wehin Pohnpei. Wahu wet en pil dokelahng government en papah wehin Pohnpei, iangahki pil kahndeik kapatpat en Micronesia, oh pil nan deke kan me kin sansal, kitail koaros me kin patpene oh papah aramas en wehin Pohnpei. Ei tungoal wahu tohrohr en doke Honorable Speaker Martin Yamaguchi, Vice Speaker Hodari Mikael, Lukin Lengso, Jerton Perez, oh kan en Pohnpei State Legislature me iang ket de patehng doadoahk en soutik en rahnwet. I pil men patohwan wauneki sapwellimatail Sounkopwung Lapalap oh Associate Justice kan me pil iang patehng doadoahk en soutik wet. Wahu tohrohr en pil doke sapwellimatail Sounkopwung en Sahpw, Honorable Smith, oh Associate Sounkopwung en Sahpw, Honorable Nakasone. I pahn patohwan wauneki Director en Education, Director en Public Safety, Director kan koaros me sawaspene pwehn kak kaunopada doadoahk kaselel en mwurin sawas en rahnwet. E konehng en pil patohwan kalahngan ong PUC, EPA, wasa teikan koaros me iang patehng doadoahk kesempwal me kahrehiong atail ketiket wasa kiset ni saledek oh ni popohl soutik en rahnwet. Mehlel I men patohwan wia ei tungoal wahu oh mehlel pohnese Director en Public Safety, Director Patrick Carl, oh tohndoadoahk en Public Safety koaros, division koaros me mie, ni arail tapiada program wet sounpar siluh samwalahro, oh wie pepeusto lel rahnwet sounpar kesilpak. I pil men wauneki koaros sukuhl me mie oh patehng program kan me kitail doadoahngki, katakatanga oh apwahpwalihdo nan sounpwong kan leledohng rahnwet. Wahu tohrohr en pil doke sapwellimen Pohnpei sounpei kan de veterans me kitail pil iang mwahngih de mahsanih iang patehng kitail rahnwet, oh US military me iang pil patehng kitail mwurin soutik en rahnwet. I pekihda ong koaros me ketiket de patopato likio, kitail en ketin lopwolopwkin irail mahs. Ma I patohwan sohte wia ei tungoal wahu doke emen, a kumwail ketin kupwure ei tungoal wahu ong ei tungoal pwoud, pwe e de pil ngerngerda oh kahrehiong ei pahn sohte kak tungoal sakau soutik wet. Honorable Speaker Yamaguchi, Honorable members of the 10th Pohnpei State Legislature, Principal Judge Smith, Associate Judge Nakasone, Dean of the Diplomatic Corps, Her Excellency Joanne Cowley of Australia, Her Excellency Ambassador Jennifer Johnson and family from the U.S. Embassy, Ambassador Designate Nobuo Kochisumiya, Embassy of Japan, Deputy Chief of Mission for Japan Embassy, Mr. Hamano-san, Chinese Embassy Deputy Chief of Mission, Honorable Cheng Wei Tao, Chief of Mission, IOM, Honorable Salvatore Santino, Associate Judges kan, those that are with us this evening, I guess I've already mentioned Associate Judge Nakasone, police officers, directors, everyone that I should acknowledge and give my respect to this evening. Special recognition to all the students and all the schools that have participated in all these weeks leading up to this evening. As stated by the Director of Public Safety, Honorable Patrick Carl, he mentioned that this evening's event is the third annual Police Public Safety Week. And today marks a special occasion, the third annual Public Safety Week, which has Christmas parade, Christmas tree lighting, and all of the things that we will witness tonight. Public Safety Week serves as a touching reminder of the dedication and sacrifice of our law enforcement, emergency responders, and all those who work tirelessly to keep our communities safe. Let us honor their commitment to service and take a moment to acknowledge and applaud their unwavering commitments. As we transition to the holiday season, we gather here not only to celebrate our commitment to public safety, but also usher in the Christmas spirit. Kalahngan en Kepina oh Department en Public Safety. Maing ko, ansou wet kitail pahn ketilahng nan pali ieu, me palien Public Safety pahn patohwan apwalih me kahdaneki the lower of colors. Eri pwehki paliwo Public Safety e pahn apwapwalih, I men patohwan tungoalenki ansou mwahu oh patohwan pahda ohpis en Kepina mehlel wia kaping kalahngan ong pali kan koaros me ehupene oh kapwaiada sapwellimatail program en soutik wet. Kalahngan en pali kan koaros pwehki tou, pwutak oh tehte kan me kumwail ketin patohwan sapwellimankihda. Pali kan me iangahki iei Department en Public Safety, Ohpis en Kepina, PUC, Kempahn Finance, Black Sand, CFC. Kaping kalahngan ong pali pwukat koaros. Kalahngan en kupwuramwail oh kitail ketikihong irail mahs ehu lepelepen lopwolopwon. Mwurin the lower of colors, kitail pahn ketla nan Christmas tree lighting. Ih ansou me kitail koaros ketin kasikasik. It is the moment that we all been waiting for. So may I ask public safety to convey the lower of colors is completed. Ladies and gentlemen, may I ask that we all rise for the Pohnpei State Anthem. Maing ko, ih ansou me kitail koaros ketin kasikasik met, pwekadahn sapwellimatail Christmas tree. Ladies and gentlemen, this is the moment we've been waiting for. Please, let us all welcome the First Lady of Pohnpei State to lit up our 2023 Christmas tree. Ladies and gentlemen, let's invite the First Lady of Pohnpei State. Everyone, let us all do the countdown for the First Lady of Pohnpei to lit up our 2023 Christmas tree. Let us all start with, let us all say, 10, 9, Mwein pwetala mwowe pwe Santa Claus kihkihda sandwich oh klahka. Merry Christmas, seri kan koaros. Mwein pwetala mwowe Santa Claus kihkihda klahka oh pwon sandwich. Mwein pwetala mwowe.